Laengz zingh yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, maanc horngh maanc muotc nyei gorn-nyuonh, yiemh gen yaangh gen nyei Ziouv, tin-dorngh baamh gen nyei Ziouv. Zaangc Diex, Diex Ziouv Tin-Hungh ganh zeix maanc muotc daaih, maanc muotc kaux Ziouv cai yiem yaac weic Ziouv yiem. O laengz zingh Diex Ziouv, yiem Yesu Giduc cing-nzengc nernh jiex maaih qaqv nyei cing-nzengc mbuox, yie mbuo ih muonz aengx duqv daaih buangh doic gorngv waac. Ziouv aah, ndaangc zinh yie gorngv waac dorh mingh, yie oix tengx naaiv lungh ndiev mienh muoz, yietc zungv dauh dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh daux gaux. Ziouv aah, meih sung meih nyei hungh buoz, fungx meih nyei fin-mienh njiec daaih beu goux jienv yietc zungv dongh heuc kaux Ziouv, sienx kaux Ziouv, jouh kaux Ziouv wuov deix yietc zungv benx Ziouv nyei baeqc fingx, Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv. Ziouv aah, tov meih dauh dauh bun meih sung meih nyei hungh buoz daaih ceix fuqv bun dauh dauh, bun maaih nyanc maaih hopv, maaih njien-youh baengh orn, maaih fuqv maaih loqc. Ziouv aah, sin zaangc wangc siangx, hnyouv zaangc baengh orn dorh ziqc Ziouv. Ziouv meih ceix fuqv bun yietc zuangx lungh ndiev yiem naaiv norm ndau-beih nyei sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv yaac fungx meih nyei fin-mienh daaih beu goux jienv dauh dauh, mv gunv haaix dauh yiem haaix bung haaix louc mingh haaix ndau, zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei doz mingh, domh zinh nziouv muonz mingh zoux gong lorz nyanc lorz hopv, tov Ziouv nyei fin-mienh beu goux jienv, mv bun haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc waaic nyei jauv. Laengz zingh Ziouv bun dauh dauh mingh duqv fuqv nzuonx duqv loqc. Laengz zingh dorh ziqc yiem Njoux Ziouv Yesu Giduc cing-nzengc nernh jiex maaih qaqv nyei mbuox hnangv naaiv, tengx lungh ndiev maanc mienh daux gaux dorh ziqc yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, ndau wuov a'hneiv aengx duqv maaih ziangh hoc daaih buangh mienh muoz-doic ih muonz ndau wuov nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Se ih muonz yie gorngv taux deix dien, ndau wuov nyei Ziouv Yesu Giduc gorngv nyei waac ninh gorngv, Yie nyei ndiangx-gaaz se kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv-buix yaac maiv hniev, heng nyei. Naaiv weic mv joux waac mbuo lungh ndiev sienx Ziouv nyei mienh maaih deix ninh mbuo dorh daaih longc ganh nyungc. Ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh, sienx Yesu naaic hungh hec gau, mv kouv lorqc, weic zuqc Ziouv Yesu nyei ndiangx-gaaz naaic kuh gaaz nyei, ninh ga'naaiv-buix yaac heng nyei nor. Liuz nor ninh mbuo, ndau wuov, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh nyei maengc nor hnangv nor, mv baac maaih deix nor ninh mbuo dorh mv joux Ging-Sou nyei waac daaih njaaux dorngc bun mienh za'naaic ndau wuov nyei bieqc dorngc hnyouv daaih liuz gorngv, O, baamz zuiz yaac duqv nyei. Baamz zuiz yaac Ziouv daaih longc mbuo nyei nor hnangv nor. Liuz nor naaiv se ninh benx haih mingh duqv ziex bung, maaih ziex dauh fin-saeng haih zorqv mv deix waac taan daaih benx kuv waac longx gau njaaux taux mienh. Liuz aeqv, ndau wuov nyei mbuo mangc taux buatc ninh yaac aengx dongh mv joux waac ganh dongh naaiv ndiangx-gaaz caux ga'naaiv-buix naaiv, mbuo mangc buatc ninh haih benx duqv ziex nyungc, mingh duqv ziex diuh jauv, dongh wuov longx nyei, longx haic nyei jauv bun mbuo buatc taux. Mv baac se ih muonz yie oix gorngv taux nyei se gorngv yietc nyungc, gorngv mingh yietc diuh jauv ndaangc. Mbuo hiuv duqv ndiangx-gaaz naaic, mbuo la'guaih zorqv ndiangx-gaaz gaaz jienv liuz yiem ndau nziaauc fai? Mbuo zorqv ndiangx-gaaz daaih gaaz jienv liuz yiem ndau jiex mingh jiex daaih lamh mbong, mbienv buoz-zaux, cangx heix lo haaix fai? Mbuo zorqv ga'naaiv-buix nyiex jienv liuz, mbuo ndau nziaauc caux doic zueiz jienv ndau nziaauc fai? Mbuo longx-longx hnamv dangh norm dorngx. Ndiangx-gaaz naaic hnangv mbuo zorqv ndiangx-gaaz daaih gaaz jienv ngongh nyei jaang. Liuz ninh oix zuqc zoux haaix nyungc? Se gorngv mbuo mv an ndiangx-gaaz nyei ziangh hoc naaic, ngongh naaic ninh zoux haaix nyungc? Ninh yiem ndau nyanc miev, mingh mingh daaih daaih. Mv baac mbuo zorqv ndiangx-gaaz daaih gaaz jienv ninh nyei jaang nyei ziangh hoc, ninh zoux haaix nyungc? Yesu Giduc gorngv, ninh nyei ndiangx-gaaz naaic se kuh gaaz nyei, ninh nyei ga'naaiv-buix yaac heng nyei. Liuz nor, hnangv yie gorngv jiex daaih nor, ninh haih mingh duqv ziex diuh jauv bun mbuo buatc taux longx nyei jauv. Mv baac ih muonz nyei yie gorngv nyei se yie gorngv mingh yietc diuh jauv ndaangc. Yie oix gorngv nyei se ndiangx-gaaz naaic, se gorngv hnangv meih la'guaih zorqv ndiangx ndau wuov nyei zoux daaih ngau ngau nor liuz aeqv, yaac mv pai yuonh mv zoux longx nor, meih gaaz jienv ngongh nyei jaang naaic, ninh tengx meih laih deix dangh lingh mv fai tor deix dangh ga'naaiv nor, ninh nyei jaang-ngunx naaic caqv nzengc mi'aqv. Ndiangx-gaaz naaic meih oix zuqc fiou daaih zoux daaih yuonh nyei, zoux daaih ndau wuov nyei mbiaangc nyei, mv maaih ndau wuov nyei nyoi-nyoi nyei, gangx mienh fai laic nyei fai naaic ninh mv zeiz. Ndiangx-gaaz naaic ninh zoux daaih yuonh nyei mbiaangc nyei gaaz jienv ngongh nyei jaang. Gaaz jienv ngongh nyei jaang-ngunx naaic mv haih zoux ngongh nyei jaang tatv. Liuz ninh tengx mbuo laih lingh fai ninh tengx mbuo tor ga'naaiv liuz ninh cingx daaih mv lamh mun, mv baac ninh tor jienv naaic henv nyei tor jienv mingh. Liuz lorh nor, mbuo aengx mangc taux ga'naaiv buix naaic, mbuo nyiex jienv ga'naaiv buix naaic mbuo mv zeiz youh ndau nziaauc njien-youh, cangx heix, ndau laqc heix lo haaix se mv zeiz. Mbuo hiuv duqv gorngv nyiex jienv ga'naaiv buix naaic ninh heng deix kouv deix naaic ninh nyiex ga'naaiv buix nor mbuo gorngv naaic benx zoux gong. Liuz lorh nor, haaix dauh gorngv zorqv ndiangx-gaaz gaaz jienv naaic hungh hec gau, njien-youh gau, liuz zorqv ga'naaiv buix nyiex jienv naaic njien-youh gau naaic maaih nyei fai? Mv maaih. Liuz nor, zorqv ndiangx-gaaz gaaz jienv naaic se eix leiz se mbuo nyei baamh gen nyei ndiangx-gaaz naaic mbuo ei naaiv baamh gen baamh mienh nyei hnyouv zoux nyei jauv nor, kouv haic. Maaih ziangh hoc mbuo weic laaix se gorngv hnangv mbuo mv zeiz dorh Ziouv Yesu Giduc daaih an mbuo nyei ziangh maengc ndaangc nor, mbuo zoux haaix nyungc yaac haiz zoux mv mingh. Liuz zorqv mbuo mangc buatc mbuo ndorm-zinh nziouv muonz nyei ziangh maengc naaiv mangc haaix nyungc yaac buatc mv zeiz, mangc haaix nyungc yaac buatc mv zeiz, haaix nyungc yaac kungx buatc waaic nyei jauv bun taux mbuo jomc ga'naanh fai ni, mienh mangc fai mueic fai ni, maaih ziex nyungc. Liuz aeqv, dongh mbuo oix duqv nyei mv haih duqv, dongh mienh maaih nyei mbuo mv maaih. Mv zuqc hnoi nor zoux bun mbuo nyei hnyouv naaic benx ga'naaiv buix hniev gau yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maaih deix naaic weic laaix mauv fai weic laaix nzauh fai ndorm-zinh nziouv muonz nyei ziangh maengc naaiv liuz, zorqv naaic benx ga'naaiv buix daaih hniev gau, nyiex jienv mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn. Sin zaangc za'naaic gunv zoux gunv mv wangc siangx, gunv zoux gunv benx ndau wuov nyei zeqc naanc kouv jienv mingh, hnyouv zaangc yaac mv maaih orn-lorqc. Mv nzunc hnoi lorh nor, mbuo naaic eix leiz se mbuo nyiex naaiv baamh gen nyei ga'naaiv buix, naaic mbuo ganh nyei ga'naaiv buix. Mbuo nyiex jienv hniev haic, kouv haic. Hnangv naaiv nor mbuo zorqv Yesu nyei daaih nyiex eix leiz se mbuo jangx taux ninh butv zoih butv zieqv yiem tin-dorngh njang-laangc kuh yiem haic nyei dorngx, mv baac ninh zorqv guangc jienv, ninh njiec taux naaiv baamh gen daaih ninh zungv aengx laengz siev ninh nyei maengc bun mbuo. Liuz mv zuqc hnoi nor mbuo yietv hnamv taux norm dorngx nor, mbuo jangx zuqc, o, naaic Yesu Giduc naaic ninh zoux Ziouv, ninh zungv ndongc naaic kuh yiem kuh nyanc yiem tin-dorngh, ndongc naaic butv zoih, ndongc naaic ninh zoux Ziouv yiem tin-dorngh liuz, mv baac ninh laengz njiec daaih siev maengc daic weic njoux mbuo. Hnangv nor naaic mbuo weic haaix diuc mbuo oix zuqc zorqv naaiv baamh gen nyei jauv daaih guaax mbuo nyei hnyouv ndongc naaic camv? Yesu Giduc gorngv, meih weic kuonx hnyouv nyei jauv haih borqv duqv meih nyei maengc ndaauv deix fai? Matv^taai Sou da'5 zaang. Ninh gorngv taux meih nzauh mv maaih lui-houx zuqv, nzauh mv maaih lai-hnaangx nyanc, meih kungx nzauh nzauh jienv mingh hnangv naaic haih borqv duqv meih maengc ndaauv nyei fai? Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv, sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx. Naaic eix leiz naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei ga'naaiv buix naaic sou dongh ninh nyei waac njaaux bun mbuo zuotc ninh nyei nyungc. Zuotc ninh nyei nyungc mv dungx nzauh taux baamh gen nyei jauv camv haic. Mv nzunc hnoi lorh nor ninh nyei ndiangx-gaaz naaic haaix nyungc? Ninh nyei ndiangx-gaaz naaic, mbuo buatc ninh nyei ndiangx-gaaz nyei, ninh siev maengc. Ninh siev duqv ninh nyei maengc. Ninh nyei ndiangx-gaaz naaic ninh siev duqv ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc ninh mv korv-fiqv ninh nyei maengc. Hnangv naaic maaih ziangh hoc mbuo ba'laqc korv-fiqv gau mbuo nyei maengc benx ga'naaiv buix hniev, benx ndiangx-gaaz gaaz jienv mv benx yiem gangx mienh. Ziex nyungc daaih daaih nyauv jienv mbuo nyei hnyouv naaic gangx jienv mbuo nyei jangx-ngunx. Mbuo yietc zei maaih nzauh camv naaic jangx-ngunx yietc zei mv benx yiem m'nqorngv yietc zei mun hnangv nor. Liuz nor, yie gorngv taux ndiangx-gaaz nyei jauv naaic se hnangv nor. Yie ndau wuov mv haih gorngv daaih ndau wuov nyei muonc nyei daaih liuz bun muoz-doic haih bieqc hnyouv duqv longx-longx, mv baac se yie ndau wuov nyei haih hnangv nor gorngv daaih liuz bun mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh zorqv daaih hnamv taux gorngv, o, ndiangx-gaaz naaic se Ziouv nyei ndiangx-gaaz naaic haaix nyungc? Ziepc nzaangc jaax ninh zungv mv korv-fiqv ninh nyei maengc. Liuz ninh weic haaix diuc mbuo oix zuqc ndongc naaic nzauh? Weic haaix diuc mbuo oix zuqc ndongc naaiv korv-fiqv mbuo nyei maengc? Mbuo gunv jangx jienv Yesu Giduc nyei ndiangx-gaaz, ninh nyei ndiangx-gaaz naaic ninh yiem ziepc nzaangc jaax ninh daic weic mbuo. Ninh njoux mbuo, ninh tengx mbuo, maaih zei maaih naanc mbuo daaih lorz ninh, maaih dorngx nzauh kouv, hnangv kouv daaih hnangv nyiex ga'naaiv buix hniev. Ging-Sou ninh yaac gorngv jienv nyei, se gorngv meih haiz kouv gau, hnangv nyiex ga'naaiv buix hniev gau nor, meih gunv daaih lorz yie. Ziouv gorngv, mbuo mingh lorz Ziouv naaic, ninh bun mbuo nyei ga'naaiv buix heng, bun mbuo nyei hnyouv naaic maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, hnamv duqv tong, hnamv duqv mengh baeqc, yaac bieqc hnyouv gorngv, seix zaangc naaiv mbuo maiv zuqc nzauh camv taux naaiv baamh gen nyei jauv. Da'faanh mbuo maaih Ziouv, mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo ei ninh nyei eix zoux. Yesu Giduc nyei waac yiem Yo^han Sou 15 zaang 14 yiemc mingh taux 16, 17 yiemc. Ninh gorngv, mbuo bangc ninh ziangh jienv, mbuo cingx daaih haih ziangh biouv. Se gorngv mbuo mv bangc ninh ziangh, mbuo mv haih ziangh biouv. Se hnangv naaic mbuo oix zuqc ziangh jienv ninh. Ziangh jienv ninh liuz mbuo cingx daaih haih ziangh biouv, weic zuqc la'guaih nduqc diuh nquaah yiem jienv ndau ndaamv-jauv bienx louc naaic dangh nyutc puix nqaai daic mi'aqv, mienh dorh mingh buov douz mi'aqv. Liuz hnangv naaic nor mbuo zuqc bangc Ziouv ziangh jienv liuz cingx daaih ndau wuov nyei hmei-maac mingh wuov ndiev baeng wuom faaux daaih liuz yungz bieqc hmei-nquaah liuz cingx daaih haih ziangh biouv. Ndau wuov nyei ziangh biouv naaic se maaih ziex nyungc oc. Mbuo gorngv taux ziangh biouv naaic, hnamv mienh nyei hnyouv ni, zoux kuv sic ni, nzie mienh tengx mienh ziex nyungc aqv. Naaiv yietc zungv naaiv, mbuo gorngv taux nzuqc zunv se benx hnamv mienh. Liuz nor, jiex daaih se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo zuqc aengx mingh gorngv kuv fienx mbuox mienh. Naaic ninh benx ziangh biouv hnangv nor. Liuz nor mbuo zuqc bangc Yesu Giduc ziangh jienv, mbuo zuqc ndaam ninh nyei ndiangx-gaaz, dongh ninh bun mbuo nyei ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei. Liuz nor ninh bun mbuo nyiex nyei ga'naaiv buix yaac heng nyei. Se gorngv mbuo haiz maaih dorngx guaax hnyouv camv, kuonx hnyouv camv hnangv nyiex ga'naaiv buix hniev, mbuo gunv daaih gueic njiec tov Yesu. Mbuo haiz kouv hnangv ga'naaiv gangx jienv mbuo nyei jaang, gaaz jienv mbuo nyei jaang, hniev jienv njiec, zatv jienv njiec nor, mbuo ziouc daaih lorz Yesu. Ninh haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Dongh wuov sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh muoz dongh oix hiuv oix haiz yaac oix bieqc hnyouv deix nor, mbuo hoqc Ging-Sou liuz daux gaux, Ziouv ninh yaac njaaux mbuo, ninh yaac mbuox mbuo gorngv eix leiz, joux-joux Ging-Sou nyei waac naaic eix leiz haaix nyungc. Liuz se gorngv dongh wuov mienh muoz-doic mbuo hiuv liuz zungv corc se aengx hiuv gauh camv deix. Ih zanc yie gorngv daaih nyei se hnangv gorngv ndau wuov nyei yaac mv duqv mangc faix gorngv yie zungv ndau wuov nyei mv haih gorngv, mv baac daaih naaic gorngv nor se mv dungx hnangv naaic hnamv, weic zuqc gorngv daaih naaic tengx mv duqv yietc dauh yaac tengx duqv yietc dauh hnangv nor. Liuz nor mbuo haih naaic mbuo se gorngv mbuo bieqc hnyouv hnangv norm dorngx lomh nzoih daaih taan laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh. Se yie oix hnangv nor gorngv mbuox taux ndau wuov nyei mienh muoz-doic yietc zungv. Ziouv Yesu Giduc ninh yaac gorngv heuc mbuo hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan Ziouv mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan Ziouv mingh nyei eix leiz se dongh jiex yie gorngv jiex daaih naaic aqv. Mbuo mv dungx dorh baamh gen nyei jauv daaih zaax mbuo nyei ziangh maengc, ngatv mbuo nyei ziangh maengc hniev jienv njiec. Maaih joux Ging-Sou waac ninh gorngv taux haaz nyim nyei waac-beiv. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo, ndau wuov, mbuo yie hnamv daaih mbuo naaic yaac mv zeiz dongh ndortv zuqc jauv wuov norm nyim, aeqv, mbuo yaac mv zeiz dongh ndortv zuqc wuov la'bieiv-lomc wuov norm nyim. Yie hnamv daaih mbuo naaiv dongh wuov ndortv nzauh heix, mbuo haih dongh wuov ndortv zuqc gemh lomc wuov norm nyim. Liuz nor, ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv mv gitv lungh ndiev, mbuo gorngv taux ih zanc mv jaax mv gitv lungh ndiev naaiv nzengc-nzengc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, yiem dieh norm deic-bung nor yie mv hiuv, mv baac yiem Meiv Guoqv nyei deic-bung nor, jiez gorn naaic buatc sienx duqv jorm, sienx duqv longx gau, mv baac lauh jienv mingh nor, eix leiz buatc hnangv gaax nyim naaic ndortv zuqc wuov nqimh mbiorqc mingh. Nqimh hlo daaih liuz za'naaic mbiorngz jienv liuz mv haih ziangh biouv nyungc wuov, weic zuqc mauv naaiv baamh gen nyei oix maaih zinh zoih, oix longc mengh dauh, oix benx, oix maaih ndau jangv, oix maaih biauv hlo, yaac oix maaih cie nzueic, dongh mv deix jauv daaih guaax jienv hnyouv ziex nyungc liuz nor buatc naaic ndau wuov nyei sienx fim naaic mau jienv mau jienv njiec, buatc laanh mienh nyei ziangh maengc naaic ka'laic tiuv jienv njiec liuz, Tin-Hungh wuov bung naaic buatc saa jienv mingh, saa jienv mingh hnangv nor. Liuz nzengc-nzengc buatc maaih hnangv nor nyei. Liuz nor yie hnangv naaiv gorngv daaih an jienv yie hiuv duqv gorngv dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv taux dongh ih zanc yie gorngv mv deix jauv nyei, mv baac se yie aengx gorngv daaih liuz, Janx-Meigaa waac gorngv remind. Mv zeiz gorngv yie gauh haih, yie gauh hiuv, mv baac se yie yaac qiemx zuqc mienh aengx mbuox yie. Liuz yie dongh yie jangx duqv nyei yie yaac aengx oix mbuox mienh hnangv nor lomh nzoih laanh tengx laanh jangx, laanh tengx laanh jangx jienv mingh nitv Ziouv nyei jauv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ceix baengh orn. Ih muonz yie gorngv nyei se yie oix hnangv naaiv gorngv nzengc njiec mbuo naaiv liuz, dieh norm muonz fai haaix zanc mbuo maaih qangx mbuo daaih maaih aengx buangh doic gorngv mingh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zuangx yiem naaiv lungh ndiev sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh oc. Ceix baengh orn oc. Njien-youh baengh orn orn-lorqc nyei, mv dungx nzauh taux baamh gen nyei jauv camv oc. Aamen. Aamen. Maiv nzung. Jangx mv cuotv nzung. Nzung maaih camv gorngv jangx mv cuotv. Maiv nzung sou.